Achiika, naɣila ŋun biɛra. Zuŋɔ ti yaa kamina ni ti ti ku zani kpɛŋŋo ka ti bilichinnima. Di zuɣu Dagbamba yɛra ni yɛtɔɣ gbali nyɛ a yiŋ bɛ wula. Zuŋɔ ti kpe ʒii ŋɔ din chihiri ka ti yɛn zaŋ sɔŋ binyɛr shɛŋa din chihiri biɛhigu puuni n-ti bihi ni paɣiba ni dabba. Binyɛr shɛŋa din bi viɛla ka shɛba bi mi ka sariga niŋ li, di zuɣu yaa ʒili ti ŋɔ. Kpaŋmaŋmaŋa a yi nya vidiyo a nya shɛli yɛn viɛnyɛliŋga. Kpaŋmaŋ ka a doli ma m ba Wulan page maa zuɣu TikTok m ba Wulan official. Kpaŋmaŋ ka a doli ma di puuni a nyɛla ŋun ni di afaani. Doli ma Facebook bɔhiri n-nyɛ baŋda a nyɛla ŋun ni di afaani. Doli ma YouTube m ba Wulana channel maa a nyɛla ŋun yɛn di afaani. Ka n lee lan teera Alaamishi yuŋ ni alahiri yuŋ n nyɛla ŋun be live. Kurigu pii zaŋla hali ni yuŋ kurigu yini bee kurigu ayi polo n nyɛla ŋun beni. Di zuɣu a gba zaa doli ma. A ni mali bɔhi shɛli a ni tooi bɔhi. Di yi niŋ ka ti karim paali, ti ku niŋ a biɛm, ti nyɛla ban ni chɛ ka a diri daafaani. N nam yɛla, yɛn yɛbiri a yɛri ti mi ni ka ninkuri ŋun di saɣim mɔŋ bihi nyɛ ninkuri biɛm la. Ninkuri biɛm la nyɛla ŋun mɔŋ bihi yɛli kurili, ŋuni n-nyɛ ninkuri biɛm lana. Di zuɣu bɛ na ʒi n-nyɛ doo gbɛɣu, aai, ka ti lahi nyɛ o kpali. Di zuɣu n kpuɣila alikauli, yɛm bee n niŋya biɛm, ti ni wum shɛm kam, ti ni chɛ ka yi diri daafaani. Ya ka n yɛn pili? N kamina ni nti teeg a shɛŋa ka pahi a shɛŋa, doro n sali nyɛla tamda. Bɛ daa yɛli ti m mina zaasa, amaa ka shɛba lee tam. Din ka n kana nti teei, bɔ ka n yɛn teeg a? Tuuli, Dagbanli puuni, daadam bi ʒini ni namda zuɣu. Ka a nya ka di yɛn ʒi luɣ shɛli ka di nyɛla a ti ʒini ka a nɛma daɣi zuɣu ka a pirigi a nɔra sɔŋ ka ʒini di zuɣu. Dagbanli puuni laa bi viɛla. Zuŋɔ m bɛ n yɛli ka chaŋ ka labina ni n ti neeg a di gbunni, di zuɣu n yi ku yɛla shɛli bi viɛla, n yɛn yɛlila di daliri ka ti chana din ku yɛn chaɣi neesim bɛn viɛnyɛla. Ti niŋ vihigu pam zaŋ chaŋ di polo. Ninkura shɛba ni yɛli li shɛm m-bɔŋɔ, Di niŋ ka a tooi yu ka a pirigi namda zaŋ sɔŋ a namda sɔŋ ka ʒini di zuɣu. Lala nir ŋɔ yɛla bi lɔɣira. Yɛlibiɛɣu yi ku kana yi faŋ ni n-ku gɔri ginda n-ku gɔri ginda nyɛ nuu ti bela di puuni. Lala nir ŋɔ di yi ti niŋ daliri ka bɛ zuɣusaa ma noli, bɛ zilisi o mi kaman zaŋ chaŋ suɣa polo, amaa ku tooi chihi li. Di zuɣu ka Dagbamba kpahim ti nya ka mɔŋ ti ni tiri ʒiini namda zuɣu. Din pahiri ayi, Dagbanli puuni, bɛ bi fiɛbiri bia sɔɣu. Di niŋ ka daɣiri yi be duu bee dundɔŋ puuni, sɔɣu ka ti mali kooni daɣiri. Di zuɣu lala sɔɣu ŋɔ, bɛ bi mali li fiɛbiri bia, paɣa n-nyɛ o bee doo n-nyɛ o, di bemi. Bia maa daa faani a baŋa o ti saɣi a faani niŋbu din niŋ tɔbu pam ni nyɛ ŋun fiɛbi o maa ni a di bia maa daa faani. A bia n-nyɛ o bee ka a bia n-nyɛ o? Din pahira, bɛ bi zaŋ namda fiɛbiri bia. Ninkura shɛba ni yɛli li shɛm, a yi zaŋ namda fiɛbi bia, di biɛhigu ŋmanila bɛ ni yi duɣi shinkaafa ka di ninni viɛla ka a tooi bihigu biɛla zaŋ gabi di puuni la. Di ku lan tooi niŋ ka a gubili ka wunyaɣisim lala bia. A yi zooi ka a mali namda fiɛbiri bia, di zooi pam ka a bo yɛl shɛŋa niŋ bia maa biɛhigu puuni ka o ti saɣi bukaata kubu, amaa ka yi bi baŋ bia maa laasabu. Din pahira, Di niŋ daliri ka di nyɛla yi tɔrila sakoro bee a puhila a paɣa sakoro tɔbu ka o tɔri tiligi maa nti to n-ŋɔ ka tiligi maa ka saɣim maa tabili ka o wuɣi ka saɣim maa tabigi n-lu tiŋgbani ni bee bɛ zaɣ bɔbili n-tɔri saɣim maa. Paɣa so ŋun to ka o tiligi gbaai saɣim maa ka o wuɣi ka saɣim maa lu tiŋgbani ni maa, lala nira maa o bi diri lala saɣim maa. Din pahira, Dagbanli puuni nir yi tuui o dundobia n-lu o duu puuni, di chihirimi. Di yi niŋ ka a lu ka bi nya daŋa, zuɣusuŋ m-bala. Amaa a yi lu ka nya ka di ŋmanila a luɣ shɛli polo biɛrimi, di niŋ tom pam lala doo maa a tooi ti bi nyari nasara, a yi baŋ a dini ti yɛn kpɛhi a tiŋa. Din pahira. Di niŋ daliri ka a so kom na a shinshaɣu ni ka sarigi lu, a zuɣusuŋ ni a nasara nyɛmi ka a luɣ shɛli polo bi deei daŋa. A luɣ shɛli yi deei daŋa, ninkura shɛb yɛliya, Lala daŋ ŋɔ di tib kpaŋ di niŋ a tom, a yi baŋ a yɛl shɛŋa din yɛn yihi a dunia puuni, di gba nuu yɛn pahila di puuni. Din pahira, di niŋ ka a ba mini a ma na beni, a bi ʒiini tuhiri dundoli tib n-diri bindirigu. Tiri niriba ni kani Dagbanli chiha beni ka bɛ yɛn yihi lala ʒii ka bɛ yɛn zaŋ a ʒili. Di zuɣu di niŋ ka a ba na beni na, a bi qualify ni a ʒini lala ʒiya. Din pahira, di chihirila Dagbanli puuni ni a na nyɛ ninvuɣ so ŋun bɔri tuuni chandi ka piri baŋ kpe, ka piri baŋ kpe, bee ka piri nintuu kpe, ka piri nintuu kpe. Dagbanli, a yi ti nya ka nira piri baŋ kpe ka lahi piri baŋ kpe ŋɔ, o wuhira ni ŋun ni paai luɣ shɛli maa di niŋ di siɣi o, o bi lahi bɔri tuuni chandi. Di zuɣu na shɛba ban dira ka bi yiri loora, bani m-piriti li. Naa kam ŋun di nam ka na tɛhiri tuuni chandi yɛla, a ni nya ka o piri o bɔɣiri ayi ŋɔ zaa bansi. Daliri shɛli zuɣu ka o piri li maa, daliri maa yi gari o lan pirigi li, amaa o kul bi piri li ni di be o nuu ni. A yi piri li di wuhiri ni a bi lan bɔri tuuni chandi. Din tooi niŋ ka nyin bi mi. Din pahira. Oi! Yɛla maa di zooya, n yɛn kalila n yaa tatariga, n ku tooi kali di zaasa. N yaa tariga ka n yɛn kali, n ku tooi kali di zaasa. Dagbanli pun di bem ni a kpabi paɣ bia a yaaŋa zuɣu ka o shee luna. Kpamba pun yɛli li pam, ka ti gba yɛli li ka lee teera, di bemi. Lala bia ŋɔ, ninkura shɛba ni yɛli li shɛm. Bia maa yi ti saɣi daadam, o yi nyɛ doo, o paɣaba yɛn dɔɣi paai buta, o yɛn kpimi ni puli ka yimba. O paɣa ti yɛn ti malila puu ka o ŋmaligi ka chɛ o. Di mi nyɛla paɣa n-nyɛ o, o ti yɛn ti malila puli ka kanni puli maa puuni. Di zuɣu di yi niŋ lala ka di niŋ ka a kpabi bia ka o sheegi a yaaŋa zuɣu luna, so yi bi nya nyin di lan yɛli li ka so ŋun yɛli li ti bia maa ba bee bia maa yaba ŋun su a fukumsi. O yi paai ninkura, bɛ mali bɛ ni suri li mo shɛli ka lala niŋsim ŋɔ ka di chɛra, ayi ka ku lan niŋ shɛli. Di zuɣu n nyɛla ŋun yɛn labina. N ti yɛla yɛtɔɣ shɛli a ni bi tɛhiri ni ni yɛla. N yɛn yɛla daliri din tahili Dagbanli puuni ka gbaai ti ka di naai ni daliri shɛli din daa chɛ ka di beni. Di zuɣu ni labina n-ti yɛla daliri shɛli din daa tahili ka ninkura daa gbahiri paɣiba m-mali tiri dabba. Ni labina n-yɛra saha shɛlikam, Man wula mila ŋun gari ma? N ni gari so ŋuna? Naawuni m-mi o.